At inchaab'il na', nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe sa' laakutankil. Nawaj xb'antioxinkil aawe linyu'am. Xakuy chaq li rahilal sa' xhoonal linyo'lajik. Xinaak'iiresi chaq chi raachisa. Xak'e chaq chixjunil laarahom we ut laakuyum. K'ajo' xaq laatuulanil, at inchaab'il na'. Chakuy inmaak, a na'. Mare moko laa'in jun chaab'il alal k'ajolb'ej. Wank sut nanq'et laachaab'il na'leb'. Ab'anan maajun sut chinaakanab' injunes. B'antiox xaq aawe, at inna'. Mare moko junelik nanye aawe inanna'. Ab'anan nawaj naq taanaw naq k'ajo' naq nakatinra. Nanb'antioxi ajwi' re li Dios naq laa'at inna'. Naxk'e aakawilal re wilb'al, re xk'eeb'al inna'leb', re intenq'ankil sa' li majelal, sa' li ch'a'ajkilal, naxk'ut rib' chiwu sa' lin yu'am, xb'aan naq maajun sut nikinaakanab' injunes. Jo'kan naq nawaj xyeeb'al aawe chiru kutan a'in, chaweek'a taxaq xsahil aach'ool. Chiru a loq'laj hoonal a'in, mare najt wankin aawik'in, a na'. A'b'anan ink'a' taxaq chisachq sa' aach'ool naq k'ajo' naq nakatinra, at inchaab'il na'.